ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwip pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 7 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Shingan ta rum hpang, 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sum lu la ai hpang, nawku hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga, buga ndau, de a hpang, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sum lu la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 16, kaji 24 kaw nna 28. Dai hpang Yesu shi a sape ni hpe, Nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a hkum hpe nyet kau ra ai, tinang a wudang hpe hpai let, nye a hpang hkan nang u ga, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa gaw, asak sum mat na ra ai. Nye a nhkan e tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mu la na ra ai. Mungkan ting hpe madu la lu timung, tinang a asak sum mat ai rai yang, shi a matu hpa akyu nga a ta? Tinang a asak hpe mung hpa hte galai la lu na rai ta? Masha Kasha gaw Kawa a hpung shingkang hta shi a lamu kasa ni hte du sa na rai nna, masha shagu tinang galaw lai wa ai amu hte maren shabrai kumhpa shagrau ya hkrum na ra ai. Ngai nanhte hpe kaja sha tsun nngai, ya nang e tsap nga ai ni nkau mi, Masha Kasha gaw shi a arawng aya hte du sa ai hpe garai n mu la lu yang, si lu na n rai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sum ru yu ai shaloi e, sape tai na wa tinang a hkum hpe ningdang kau ra ai lam hpe na la lu ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni e, Madu Yesu a jet ai hpang hkan nang ai masha ni anhte tai mayu ai rai yang, ndai mungkan ga na ra marin na zawn re ai lam ni law law nga nga mali ai re. Dai rung rai ni a ntsa e ra marin ai myit duk dang nga ai, bai dai ni kaw chyu sha myit kap nga ai anhte a myit masin ni hpe tawn kau da lu hkra shakut ra ga ai. Ya ndai anhte a makau grup yin ni hta e, masha ni a matu akyu jaw ya ai mai kaja ai magam lam ni law law galaw lu na matu, tinang a hkum hpe nyet kau ra ai lam ni law la nga ai re. Dai gaw tinang a ayaw shada galaw sa mayu ai lam ni hpe tawn kau da ra ai, ap nawng sa ra ai lam ni nan rai nga ai. Ndai mai kaja ai lam ni hpe galaw ai gaw, anhte a matu hkrat sum ai lam n nga ai. Dai mabyin ni mahkra gaw anhte a prat hpe jahkum satsup ya nga ai. Anhte hpe jahtum jalai asak lu la na gaw, teng sha nan rai nga ai. Dai majaw, jahkring mi sha lu la na pyaw hpa lam ni hpe myit manoi ai lam n nga ai sha, tinang a prat hpe manu shadan ra ai. Bai, tutnawng dinggring angang nga ai ngwipyaw ai lam a matu asak hkrung nga sa ga law. Shaloi jang, anhte asak hkrung nga sa ai lam hta manu dan akyu rawng ai prat hte hkawm sa chye na, grai ahkyak la nga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, nawku hpung a shiga, Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga. Hkristu gaw shinggyim masha ni a kawsi hpang ra ai lam hpe teng sha myit shadik ya lu ai, nga nna Wa Sara Byin tsun n-gun jaw lai wa ai shiga. Hkristu gaw shinggyim masha ni a kawsi hpang ra ai lam hpe teng sha jahpring ya ai, nga nna Wa Sara Byin Li Yu, August praw 2 ya shani na Angelus mungga hta kamsham ai hpung masha ni hpe tsun n-gun jaw lai wa ai. Muk hte nga ni a lamik kumla hte seng nna, kasa Mahte ka da ai dai shani na kabu gara shiga hpe myit sumru yu let, Wa Sara Byin gaw, Yesu gaw hkam sha ai lam n nga ai myit masin hpe bai gram lajang ya ai sha n-ga, shi a law htam wa ai kumhpa ni hte shinggyim masha ni hpe bau maka shawa ya nga ai hpe madi madun da nga ai. Kabu gara shiga hta Yesu gaw shawa masha ni hpe matsan dum ai myit hte, muk manga hte nga lahkawng hte mauhpa lamik kumla hku nna, masha 5000 jan hpe jaw sha ai lam hpe tsun da nga ai. Wa sara byin tsun ai hta, Yesu gaw anhte hpe laksan tsawra myit hte mungkan ga hpe la sa ya ai hkye hkrang la ai lam hpe madun dan ai kumla ni, amu ni hpe galaw lai wa sai lam, myi n mu ai ni hpe bai myi mu shangun ai, na n na ai ni hpe na lu shangun ai lam ni mung lawm ai hpe bai myit dum shangun ai. Madu hte hkrum zup ai gaw n-gun jahpring ya ai mahkrum madup rai nga ai. Wa sara byin gaw muk law jat wa ai lam hta Yesu gaw kawsi hpang ra nga ai ni hpe lusha jaw sha ai lam hpe madun dan ai sha n-ga, Madu hte hkrum katut ai lam gaw shi hkum nan n-gun jaw ya ai mahkrum madup langai mi re ai hpe hpaw shadan dan ai lam hpe kamsham ai ni hpe shadum ya nga ai. Madu a anhte hpe bau maka ai lam gaw galoi mung n htum n wai ai lam hpe ngang ngang kang kang tsun let, Hkristu gaw shinggyim masha ni a kawsi hpang ra ai lam, tengman ai lam hte asak hkrung lam a matu anhte a kawsi hpang ra ai lam hpe teng sha shadik ya ai, nga nna mung tsun da nga ai. Myit marin ai myit a majaw, wenyi hta machyi makaw hkrum ai lam. Wa sara byin ni yu gaw gumhpraw mahkawng da ai hte jahten sharun ai law law dan dawng wa nga ai. Myit marin ai myit a n hkru n kaja ai lam hpe mung sadi jaw da nga ai. Ndai wenyi machyi makaw hkrum ai gaw, sutgan hte nang hpam lusha ni hpe n-gun rawng hkra galaw ya ai majaw, kawsi hpang ra ai, hka hpang ra ai a majaw, hkrap ngu hkrap ngoi nga ai masha ni hpe malap kau shangun ai, nga nna shi yawn ai hte tsun nga ai. Majan hte gumrawng gumtawng ai lam ni a hkrit hpa hpe hkrum katut let, Madu gaw sumsing lamu de mada yu nna, gade daram matsan dum myit hte shaman ya ai, muktau ni hpe garan ya nhtawm, sape ni hpe jaw ai, shawa masha ni hpe bai garan jaw ai hpe myit yu ga, nga nna wa sara byin tsun shadut da nga ai. Misa hkungga chyeju hte tsawra myit hta rawt jat galu kaba wa ga. Ndai tsawra myit a lamik kumla hta Madu gaw anhte a hpunau wa hku nna shi a asak hpe jaw ya ai hpang jahtum na daw sha poi hta anhte a npawt nhpang de wa ai Yesu a arawn alai galaw ai lam ni hpe anhte chye na la ga ai, nga nna wa sara byin tsun da nga ai. Shing rai wa sara byin gaw kamsham ai ni hpe misa hkungga a chyeju hpe hkam la hkam la ai shaloi, anhte a shani shagu galaw ai lam ni hku nna, dai tsawm htap ai lam ni hpe sakse hkam na matu, dinghku masha ni hte jinghku jingyu ni hpe shaman chyeju jaw ya ai kaw na hpang na matu tsaw shaga da nga ai. Ra kadawn nga ai htingbu htingpyen ni hpe karum shingtau yang, hkringsa aten ni pyi, hpunau nau na ni a simsa lam a aten ni byin wa chye ai ngu shi hpaji jaw da nga ai. Hpang jahtum hta wa sara byin gaw kadai mung shani shagu na lusha n lu ai lam n nga hkra, tsawra myit rawng ai chyoi pra ai nu Maria kaw karum hpyi ya let, shi a mungga hpe hpungdim dat da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, munggu jau ginwang Gawn Sam, Urawng Bangsak kaw na, ya, munggu law manga hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, shawng nnan, hpa Madu a chyeju bai shakawn ai, ngai mu mada lu ai ningmu hpe bai gam garan dat lu ai gaw, Mashalet jawng hpe e, jawng grai n hpaw shi ai kaw na, sarama galaw na wa hpe, ECC jawng kaw shawng, sa sharin hkam la na, sara num galaw shangun yang gaw, grau na htup nu na kun, dai hku n re ai sha, ya ra wa sai, jawng hpaw aten du wa sai nga yang she, hta hkrup galaw shangun ai zawn re ai lam ni gaw, nau n htup nu na kun, sara num tang na nga yang, jawng ngut sai shing n rai, jawng n lung ai shing n rai, ECC sharin hpawng, lungdang ngut sai ni hpe galaw shangun yang gaw, grau nna htup manu na re, dai hta sha n-ga, jawng hpaw aten n du shi ai kaw na, jau tau nna tam da rai ga ngu, ngai a mu mada lam hpe shana dat lu nngai, nga nna shana da nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asum Da Maru Lungman gaw, ngu pyaw hkam ja ai hte, sak hkrung lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe shawng nnan e chyeju shakawn ai. Lam amyu myu a majaw machyi nna, tsi lung tsi gawk hkan, hkrunlam ntsa hkan, dum nta hta e nga let, tsi tsi hkam la nga ai nu wa hpunau jinghku ni yawng hpe, Karai Kasang Wa shadan shaban ya ai shaman chyeju hte, mai tsai wa ai n-gun atsam jaw ya u ga, anhte yawng mung, dinghku hte, hkamja lam hpe e jau tau makawp maga sadi nna nga sa ga ngu na n-gun jaw shahtum da nga ai. Matut nna, Zaubung Jau Aseng, Maria shara ninghtawn, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Hunghku kaw du nga ai Rida Bauksang Bawk pa gaw, hkungga ai myit su kanu kawa ni e, ya ten, nang ngai anhte yawng, gara shara hta du nga timung, akyu byi shaja let hkawm sa ga ngu yawng hpe n-gun jaw dat ai, RVA magam gun ni yawng hpe mung, grai chyeju kaba sai lam tsun shana da nga ai. Munggu jau ginwang, gawn sam Urawng Bangsak kaw shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, ya ten hta hpyen wa a mung masha ni nga ai maga de, grau nna masat shingte tawn nna, shoi gaw nbungli lahkawng masum hte gasat ai rai yang, ya gaw kalang ta nbungli 10 daram jai lang nna, grai mazut ai hku gasat wa nga ai, dai majaw grai sadi majang nga ga, akyu ma ja ja hpyi shakut nga ga, nga na myit dum saw lajin shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang, Labya Yawhan shangwi shapyaw da ai, Hpakan ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Kut Hkai Jau Aseng, Hupyet buga hta nga lai wa nna ya, Kut Hkai kaw bai shanu sit nga let, Kanbawm magam bungli a majaw Miwa mung Wunju hta du taw nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten Kut Hkai Jau Aseng Hupyet kaw shanu nga ai, Salang Hputdoi Gumtung La nta masha ni hte Shawng Mai Jan Gumtung Hkawn Mai nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Galaw sa magam bungli ni mahkra awng dang ai shaman chyeju lu la u ga. Ngai kanau du nga ai sha kaw nna, marit myit dum, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Zaubung Jau Ginwang, Mawun mare hta nga lai wa nna ya, Miwa mung Shuli Jau Ginwang, Bangwang mare kaw nga ai Kalumban Labya Gun Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten, dum nta buga kaw nga nga ai Wadi Labya La ngwipyaw hkam kaja ai hte asak galu ai, ukut gu du hkra anau ni yawng hpe yubak maka magum ta ya nga lu u ga, kyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang Jeyang Lawk Kru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten Manmaw majan shawng lam hta shakut shaja nga ai Myu Saw Share Ninghkring ni, tengman rap ra, tara hpaji jaw salang ni, ba hkoi hkap madat lu u ga. Anhte Wunpawng myu sha ni rai nga ai, Wunpawng myu sha 10 shadang sha ni, sara shagu hkan tingnang ra nga ai, shingwi hkrun lam magam bungli ni hta shakut shaja hkawm sa ai lam ni hta grau nna, ningtawn ai yu ngwi ninghkring ni law htam wa u ga, yu ngwi ninghkring ni yawng pu ba ai lam hkoi mat u ga, tinang du nga sha kaw nna, ba hkoi hte hkap madat la lu u ga matu, myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Mungkawng Jau Aseng Namsheng mare Lawk Masum kaw nga nna ya, Kanbawm magam bungli a majaw, Pangwa ginra Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten hta n hkru n kaja ai hku nna sak hkrung hkawm sa nga ai ni, nang hpam hta pyaw len taw nga ai ni, nang hpam hpe ga yung ga hku nna dut lut dut sha nga nga ai ni, alawan sha myit malai wa lu u ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Mawinji Lawk Langai kaw du nga ai Teresa Dashi Hkawn Ra gaw, myit dum nga ai, n nga mat sai, Lailaw kaw na gu sara kaba Nhting Yaw a wenyi, sumsing mungdan hta ningai nga lu u ga, nga nga ai, shawng hte jawng sharam a magam hpe e gun hpai nga ai, Nhting Roi Ja dinghku hte rai nga ai, Nhting Ahtu ni myit shalan shabran, ngwipyaw simsa ai shaman chyeju hkam la lu u ga, myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hpakan Uru Sengmaw buga hpe e shakawn shagrau da ai, Hpakan ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau, Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. kai, mahkawn ni gaw n grai hkrai, ya hta ngai, n rai rai san sai, hkunggai ni a matu nga yak hkrai, mahkawn ni a matu nga yak hkrai. Mungkan dinga hpaw kan lam n grai, gyi kaw sam ai ngu yang malang, malang sam ai ngu yang gyi kaw. Dai hte maren, hpaw kan lam du hkawm ai wa la ni mung e, shu yak na nngai. Kana ni gaw shawt ram dai, shabrang ni gaw du na dai, ya hta ngai, ngu ai rai san sai. Kana ni a matu nga yak hkrai, shabrang ni a matu nga yak hkrai. Mungkan dinga hpaw kan lam n grai, gyi kaw sam ai ngu yang malang, malang sam ai ngu yang gyi kaw. Dai hte maren, hpaw kan lam du hkawm ai nung ni mung e, shu yak na nngai. Hkunggai ni gaw mahkawn dai, mahkawn ni gaw n grai hkrai, ya hta ngai, ngu ai rai san sai. Hkunggai ni a matu nga yak hkrai, mahkawn ni a matu nga yak hkrai. E, aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkaung na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam sharawng ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi kaja ga, bawm tsin-yam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.